Tervist! Mul oli raske lapsepõlv. Ja sellele pildile on kokku võetud kogu selle lapsepõlve raskus. Olude sunnil ma olin sunnitud sõitma väga palju bussiga. Tolle ajal, kui mina üles kasvasin, olid bussid sellised huvitavad, neid nimetati passbussideks. Nad olid sellised väikesed, ajasid sisse veidi bensiini vingu. Ja sõites niimoodi pimedatel õhtutel mööda selliseid metsaseid teid. Ma ei tea, kas see oli bensiinivingust või minu aju eripärast, tekkis ma selline vastupandamatu soov neid mööda uisevaid puid maha lõigata. Ja selleks oli mul paremas käes selline sirge mõõk. Huvitav on see, et tagantjärgi mõeldes ei olnud see mõõk kunagi kõver ega ei asunud vasakus käes. Ja niimoodi siis lapsepõlves mööda neid teid sõites lõikasin ma maha Lõuna-Eesti metsa hektarite kaupa, olles kindlasti efektiivsem kui 10 harvesterit kokku. Aga miks ma sellest räägin? Läks mööda palju aastaid ja muidugi ma olin selle kogemuse nagu unustanud. Bussiga sõitsin ka vähem ja bensiinivingu, kui ma ka sõitsin, oli seal samuti vähem. Aga juhuslikult ma leidsin ühe jutukese, kus keegi kirjeldas täpselt samasugust kogemust ja see oli minu jaoks selline väike valgustus, et ma esimest korda mõtlesin, et ohoo, et uskumatu, et minu aju ilmselt ei olegi täiesti ära rikutud, et on ka teisi inimesi, kes on täpselt samasuguse kogemuse käes nagu kannatanud. Ja hiljem olen ma huvi pärast küsinud päris paljud inimeste käest, et kas neil on ka mingid sellised kummalisi kogemusi ja üllatus, ma arvan, et te teate vastust nagu ette, et küllalt palju inimesi on millegi pärast harrastanud samasuguseid kummalisi mänge. Ja ma olen täiesti kindel, et kui ma küsin, et palun tõske käsi, kellel on ka sellised veidrad kogemusi, siis siin mõned käed tõusevad. No nii, päris palju. Kuna tegemist ei ole sellise asjaga, mis oleks kuidagi kirjas rahvusvahelises haiguste klassifikatsioonis, siis ei ole tegemist ka delikaatset isikuandmetega ja võib julgesti käedusta. Aga millega on siis tegemist? Tegemist on siis sellise huvitava fenomeniga, mida on siis nimetatud sünesteesiaks. Noh, võibolla on, võibolla ka ei ole, et siin on selline väike küsimärk, kuna see puude maha lõikamine on selline natukene eripärane sünesteesia fenomen, aga tegemist on siis jah sellise taju fenomeniga, kus erinevad meeled kipuvad segunema. Noh, tüüpiline sünesteetik, keda väidetavalt on 4-5% meie hulgas, näevad helisid, kuulevad värve, koguni nuusutavad helisid või näevad siis numbreid ja nädalapäevi värvilisena. Ja eesti keelde on tõlgitud ka üks väga sümpaatne raamat ühest inglise poisist, kes on autist ja kannatab sellise sündroomi all nagu Aspergeri sündroom. Need on seda tüüpi autistid, kellel lisaks autismil on ka väga tugevad erivõimed ja see sama inglise pois, kes on siis ennast nii-öelda nimetama hakanud Daniel Paul Tammetiks, Tammetik sellepärast, et ta oskab ka väga paljusid keeli ja eesti keel on tema arvates üks maailma kõige ilusamaid keeli ja sealt ta ka selle nime leidis. Aga eesti keeles on siis selle raamatu nimi sündinud sinisel päeval ja seal ta näiteks kirjeldab väga sümpaatselt seda ettevõtmist, kus ta tahtis lüüa Euroopa rekordit selles vallas, kes oskab siis piikoma kohti kõige rohkem peast nagu üles ütelda. Ja umbes siis 20 tunni jooksul ütles ta neid üles rohkem kui 24 000. Väidetavalt keegi Hiina poiss on siiski neid öelnud maailmas rohkem. Aga mis on nagu huvitav, et kuidas ta need numbrid nagu meelde jättis. Igal numbril tema jaoks on mingisugune oma kuju ja oma värv ja ta moodustas nendest numbritest mingid sellised kummalisi värvilisi maastike. Et selles raamatus on mõned sellised põnevad joonised ka. Ja selles mõttes ta ei õppinud need numbrid pähe, vaid lihtsalt vaatas maastikule ja ütles õige numbri ja nii 24 000 korda järjest. Aga põhjendus, miks sünesteesia üldse on olemas, ega siin head põhjendust ei olegi kui aus olla, aga üks võimalike põhjendusi on see, et inimese aju areng on olnud liiga kiire.
mis tähendab seda, et kogu see infotöötluse maht, mis inimese vaesel ajul tuleb nagu läbi töötada, on sedavõrd suur, et paratamatult tekib terve hulk nagu lühiühendusi, mis siis toovad kaasa selliseid kummalisi fenomene, millest siis üks on ka sünesteesia. Väidetavalt sünesteesia tabab iseäranis sageli loovaid inimesi, tabab ka lapsi, kes tõenäoliselt ka mingite kriteeriumite alusel kahtlemalt on loovamad kui täiskasvanud. Ja noh, loovus on üldse selline asi, mida on olnud suhteliselt raske uurida ja ega neid inimesi, kes on loovust uurinud ka nii-öelda teadlaste poolt võib-olla väga heasse algusesse pole pandud, kuna sellist teadust on seal vähe ja sellist esseistlikku mõtlemist väga palju. Aga üks hea näide on siiski Hans-Jürgen Eisenk, keda noh, vähemalt psühholoogid peavad 20. Sajandi kõige säravamaks mõtlejaks. Tema siis elu lõpul tegi sellise noh, nii-öelda nagu kummarduse siis loovuse poole ja töötas läbi tohutul ka materjali. Arvas väga palju põnevaid asju loovuse kohta, aga üks selline oluline võib-olla mõte, mis ta nagu välja hõikas, on nagu see, et loovat mõtlemist iseloomustab enamasti seda tüüpi asjad, mida tavaelus peetakse selliseks nii-öelda rämpsuks või noh, mida me koolis nagu selles mõttes pigem nagu välistame, mitte ei õpi nagu juurde. Mõtlemise hüplikus, selline piirideta mõtlemine, Ja veelgi enam noh, loovat mõtlemist tõenäoliselt ka iseloomustab see, et mingisugune selline normaalne filtermehanism on nagu pihta saanud ka siis lapsepõlves või mingil muul põhjusel, mis tähendab seda, et mõtlemisse tuleb kogu aeg juurde mingit sellist ebarelevantset informatsiooni, mis nagu tegelikult on nagu ebavajalik. Aga see on ka üksiti baas nagu sellele, et miks siis loovus üldse tegelikult nii-öelda meie peas siis nagu väljapääsu leiab. Nüüd koolist on siin päris palju juttu olnud. Küsimus sellest, kas loovus on õpetatav paraku peab vastama nii, et pole ühtegi sellist väga head uurimust, mis oleks näidanud, et loovust on võimalik õpetada. Tõsi, on küll palju selliseid võib-olla noh, käitumisjuhiseid, mis kahtlemata loovust nagu tõstavad. Kui keegi esitaks endale küsimuse, et kas mul on midagi teha selle jaoks, et ma võiksin saada tulevikus Nobeli preemia, siis selleks on ainult üks mõistlik käitumisalgoritm, see on otsida üles mõni inimene, kes juba varem on Nobeli preemia saanud ja hakata tema õpilaseks ja see töötab väga hästi. Küll aga see teine pool, et kas kooliabel on võimalik nagu loovust ära rikkuda, seda on nagu korduvalt tõestatud ja ma tahaksin seda veel kord teile tõestada. Ilmselt paljud on kuulnud sellisest väga lihtsast ja heast testist, mille nimi on nööritest. Kui nüüd keegi teab, siis järgi oma naabrile öelge, et tema saaks ka natukene oma halle ajurakke kasutada. Ja näeb see test siis välja selline, on tühi ruum. Õnnetu katseisik pannakse sinna ruumi ja ruumis on ainult kolm asja. Laest rippub olla kaks nööri ja nurgas seisab siis väike pingike, kus siis inimene peab istuma, et see ülesanne siis ära lahendada, mida talle antakse. Ja ülesanne on selline, et inimene peab siis need kaks nööri otsa omavahel kokku siduma. Kus juures konks on selles, et üks nöör asub teisest nii kaugel, et kui ühest nöörit saas kinni võtta ja minna nii kaugele, kui see nöör ulatub, ikkagi jääb niisugune tubli, noh, ütleme siis selline pikkus jääb nagu puudu. Küll on eelduseks see, et need nöörid tõepoolest on siiski võimalik kokku siduda. Ja pannakse see katseisik siis 15 minutiks ruum istuma, pannakse stopper käima ja öeldakse, et nii, nüüd on sinu kord siis need nöörit saad kokku siduda. Ja millised on siis tulemused? Enne kui tulemuste juurde minna, peaks siis jah ütlema, milles on siis selle lahenduse võti. Lahenduse võti on väga lihtne. Tuleb võtta oma istumise alt tool, siduda see ühe nööri külge, lüüa see nöör siis nii-öelda pendlina kõikuma ja kui see pendel on parajasti oma selle kõikumise viimases faasis, siis tõepoolest kenasti õnnestub ka see teine nööri ots kätte saada. Ja tehti 80. aastatel siis selline suur uuring, et kuidas inimesed selle ülesandega hakkama saavad
Ja nii nagu ka paljudes ettekannetes kenasti välja tuli, mida nooremad on õpilased, seda paremini nad selle ülesande lahendavad. Väga kahju, et siin vilistlaste hulgast ei ole edasi mindud veel nii-öelda ärijuhtide juurde, nagu ees ettekandes oli, et ilmselt see protsent jääks alla 10, aga paraku nii see on. Ja see viitab nagu üsna selgelt nagu sellele, et koolis tõepoolest paratamatult see haridussüsteem selekteerib välja teatud tüüpi inimesi, teatud tüüpi või teatud viisil mõtlevaid inimesi ja need, kes on loovad, pigem jäävad selle kooli hammasrataste vahele. Ja sellel slaidil on üks selline hea näide, et see sama härra, kes oli ka selle eelneva teadusuuringu läbi viia, kirjeldab seda, kuidas tal kunagi oli tarvis olla selliseks neutraalseks eksperdiks ühele füüsika eksamil saadud ebarahuldavale hindele. Ja konksuga küsimus, mis siis selle konflikti üles puhus, oli see, et kuidas mõõta barometri abil väga kõrge hoone kõrgust. Selge see, et kõik inimesed, kes on koolis käinud, teavad füüsikatunnis seda, et õhurõhk kõrguse muutudes muutub ja kui me mõõdame õhurõhku esimesel korrusel, tõenäoliselt kõrghoone tipus juba väike muutus võiks täiesti barometri pealt olla välja loetav. Küll aga õnnetu inimene, kes oli mingil põhjusel seda loovust suutnud säilitada ka lõpueksamiks, pakkus välja erinevaid lahendusi, mille hulgas oli siis see, et tuleks ronida katusele barometer nööri otsas alla lasta, siis see nööri pikkus ära mõõta, katsetada mitu barometrit mahub ühele treppi mademele ja siis treppist üles joostes korrutada kõik need treppi astmed barometri koefitsendiga või siis panna päiksepaistelise päeval maja kõrvale maha ka barometer ja lihtsa aritmeetilise tehte abil siis mõõta ära varjude pikkused ja sealt saab maja kõrguse kätte. Aga see neljas tulemus, mis reaalses elus ilmselt võib kõige paremini sihile, et koputada komandandi uksele ja paluda, et ta maja kõrguse paberitest järgi vaataks ja kui ta keeldub, siis kinkida talle silus barometer, oli ilmselt finaal, mis siis kahjuks ka tema ebarahuldavat eksamitulemust veel nii-öelda täiega kinnitas. Loovus kahtlemata on selline tõeliselt paradoksaalne nähtus ja noh, kõik, mis on paradoksaalne, on ka eriti huvitav ja mõned paradoksid, mis minu arvates on mõtlemist väärt, ma valisin ka välja. Ühe võiks kokku võtta sõnaga eksimise paradoks, millest on väga sümpaatselt, mille üle on sümpaatselt mõtisklenud siis semiootik Juri Lotman. Ja tema on öelnud niimoodi, et loovus pole tegelikult midagi muud kui info ebaadekvaatne tõlkimine ühest märgisüsteemist teise. Inimesed üldjuhul arvavad, et elu põhiprobleem on see, et keegi mõista mind. Või ütleme siis laiemalt, et inimesed ei mõista üksteist. Lotman väidab pigem vastupidist, et maailm, kus inimesed mõistaksid 100%, on selline, kus me tegelikult mitte keegi elada ei tahaks. Ja siin on võibolla see sama fenomen, millest rääkis Tõnu Kõrvits, et see on see tüüpiline häda, et kui muusik peab rääkima muusikast või tantsija peab rääkima oma tantsust või me peame mingi luuletuse valama näiteks pildi keelde, me kogu aeg võtame seda infot ja tõlgime sellest ühest märgisüsteemist teise ja need märgisüsteemid on nii erinevad, et see ei ole võimalik ja midagi läheb alati kaotsi ja see tundub, et on hästi paha. Aga Lotman oma väga terava pilguga ütles, et see ongi selles mõttes loovus alus kultuuris, et kogu aeg me peame seda infot väänama ja selle väänamise käigus me jõuame asjadini, milleni me loogilisel teel mitte kuidagi jõuaks. Nii et ümmargused asjad tuleb alati rääkida neljakandilisteks, siis on asi hästi. Teine võiks olla teadmiste paradoks, mille kohta vana Hiina taoistlik mõtleja Zhuang Zi juba väga-väga kaua aega tagasi on öelnud umbes nii, et mõtlemisel on äär, tundmatul ei ole äärt. Kui kõnnid sellega, millel on äär, ääretu kannul, oled suures ohus. Kui teed seda täie teadmisega, on oht kindel. No selline ilus orientalistlik mõtted ära. Zhuang Zi
ratsutas härja seljas ja vaatas pilvepiirilt alla orgu. Televiisoritel ka ei olnud ja tuli tal suurepäraseid mõtteid pähe. Aga siin on mingi selline väga suur lahendamata paradoks, kui me küsime enda käest sellise lihtsa küsimuse, kas praegu on maailmas rohkem lahendusi kui näiteks 100 aastat tagasi. Siis vastus on kindel jah, loomulikult. Meil on rohkem teadmisi, meil on rohkem lahendusi. Aga kui me pöörame selle küsimuse ümber ja küsime, et kas maailmas on rohkem probleeme või vähem probleeme kui 100 aastat tagasi, siis see on juba selline konksuga küsimus. Noh, võiks ette kujutada seda, et kogu meie teadmine hulbib mingisuguses teadmatuse meres ja mida suuremaks me seda teadmise palli puhume, seda suuremaks muutub ka kokkupuute punkt teadmise ja teadmatuse vahel. Et see teada saamine on selline hirmus, selline konksuga asi, et rajud lohe lühe pea maha, kohe tuleb nagu kaks asemele. Et mida rohkem me teame, seda rohkem me saame teada neid asju, mida me ei tea. Ja probleemidega on täpselt samamoodi. Nüüd korraks veel selle sama aisenki juurde tagasi. Väga paljud on tähele pannud muuses juba Aristoteles, et loovisiksused ei ole sellised nii-öelda nagu paipoisid või sellised niisugused laheda tüübid, kes pilluvad anekdoote ja on sellised mõnusad kaaslased, et sageli on nad hoopis teissugused, sellised küllalt vastikud ebameeldivad, kui need otse öelda. Ja Aisenk arvab, et selle on väga lihtne selline evolutsiooniline põhjendus. Mida suurem loov idee on inimesel, seda kergemini või seda, kergemini ta läheb jah selliste sotsiaalsete normidega konflikti, mis tähendab seda, et kui sa oma loovat ideed tahad ellu viia, siis sa paratamatult pead arvestama sellega, et sõbrad jätavad su maha. Ja selleks, et sellest rusuvast emotsionaalsest seisundist nagu välja murda, on tarvis sellise kurja geenius omadusi. Nad peavad olema egotsentrilised, kangekaelsed, teiste arvamusi eirama, konfliktsed, tõrksad ja nii edasi, nii edasi. Ja kui loov mõtlemine kombineerub selliste isiksuse omadustega, siis on võimalik, et tõepoolest see loov mõttega ellu viiakse. Nüüd paar sõna tahaksin rääkida veel sellisest toredast mehest, kelle nimi on Cesar Lombroso. Tema oli Itaalia kriminoloog ja psühhiaater. Tema põhitegevus jäi 19. sajandi teise poolde ja tema võttis oma mõttesuuna aluseks sellise väga lihtsa idee, et miks me peame nii palju kulutama energiat sellele, et kuidagi kurjategijaid pärast nende kuritegu nagu siis karistama ja vangi panema, et tegelikult me vaatame inimesele näkku ja me saame juba enne aru, et kas tema saab kurjategija või mitte. Ja tollal frenoloogia või siis nii-öelda näojoonte ja peakühmude järgi inimese nii-öelda käitumise ennustamine oli väga populaarne teadus ja ta tegi ka suuri uuringuid, uuris läbi terve hulga vange ja leidis, et tõepoolest kurjategijatel on selline madal lauk, kõrged põsesarnad, selline kandiline lõug ja tegelikult a priori me vaatame inimesel otsa ja juba teame, et kas ta on kurjategija või mitte. Hiljem küll selgus, et ta tegi oma uuringutes väikse vea, ta uuris nimelt, tema populatsioon oli siiski natukene väike, ta uuris Sitsiilia vange, nii et tema kirjeldus kurjategijast tegelikult vastab täpselt sellisele tüüpilisele sitsiillasele, nii et siin ka selline hea nõuanne teile, et kui te nüüd suvel peaksite Sitsiiliasse minema, siis ärge igaks juhuks võtke suhu Cesar Lombroso nime, et rääkige parem ilmast, et ta ei ole seal eriti populaarne. Aga nii-öelda elu lõpuaastatel ilmselt ka Lombroso väsis natukene selles kurjategija tüübist ära ja leidis, et täpselt samasugune nii-öelda hulk selliseid ebameeldivad tunnuseid iseloomustab ka geeniust. Ma ei hakka nüüd kõik ette lugema, aga alates kõhetust kehaehitusest kuni siis ülitundlikkuse ja kirest veidrate sõnade järele, mingis mõttes seda sama Aisenki ideed ka teise kandi pealt natukene siis nagu kinnitab. Loomulikult on olemas ka teissuguseid geeniuse tüüpe. Aga kokkuvõtteks võiks öelda seda, et tõepoolest loovus armastab selliseid loksuga süsteeme. Ehk teisiti, et loovus on viga süsteemis, mis tähendab seda, kui me tahame olla loovad, siis me peaksime aegalt püstitama endale valesid eesmärke,
liikuma vales suunas, võtma vastu valesid otsuseid ja üldse olema vähem normaalsed. Et kui me seda ei tee, siis juhtub see, mis juhtub. Siis on meie loovusega jokk.